Kalau ada orang yang merugikan, melukai perasaan kita, kemanusiaan ini, kedagingan ini tergoda untuk membalaskan kejahatan dengan kejahatan baru. Ala siapa na pasugi do iba ngamarasing rahamuli pangaratuanon sanga do na julu tiki makparese soppe de samosir mungki boido ya dobi songonon. Da boido sada jabu manginang adong di suas-suanan di julu manang nasabatang mangga, manak sabatang rupani pepaya. Jadi hiama songoni inataw na dong mangga bibit unggul di julu di jaunon agak ramos. Jadi ngadong hampir-hampir matang, hampir malamun hiratulu, belga-belga manggao. Api na sobu majutahe satokin nai. Asang gitu makas malamun ninna. Bahape si manogo ne dibuka pitu di bereng manggano ngamago be. Dakkolan nanang malamunon. Ngahira mumuru sato nga adong manako. Bohana rohamu juk do rohani nattaon pasti jut. Alai tarida do halak parroha daging. Doho namian todin itu hatta di bagasar roha. Jadi molo roha daging ko basongoni ma sanga masa di hamiam molo pola do songono juk ni rohani nattao dibuka pito dang isibe manigur mamurai do inang inattao. Songo parponggol ni tapuk ni mangga ko ma parponggol ni rukung ni nama buak mangga kotor ne mana do. Bahape manggao 15.000 do sada mang. Batulu do manggao mago 45.000 sadia sada rukung nuaeng. Ima molo roha daging manigor say mamurai muladong na mengecewakan adong melukai perasaan adong merugikan kita cenderung do tergoda hita roha dagingon anggiat nian membalaskan kejahatan dengan kejahatan baru alai molo toddin itu hatamian di bagasar roha molo piadong mangarsahi hita molo piadong mangarugi hita, maberugi hita. Gabe rodo turoha toguon ni toddi perbadiaido. Ai molo muruk pehita, mamurai pehita, gabe dua na mago. Mago ugasata, mago dohot lasni roha, mago dohot kedamaian. Tugu ni tuhat tadi. Molo miat toddi ni tuhatai di bagasa rohata, tarojar rohita manangiakon. Mamasu akana mangarsahi hita mamasu akana mabejuk rohata mamasu akahala nama berugi hita ditiki hal hetanna boido di luar pemikiran hita jolma baloson itu hatai akana ulina denggan natabaen molo takas tatangiakon nama berugi